Bismillahirrahmanirrahim. Kali ini saya akan mengurai tentang keistimewaan anak yatim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafirul yatimi fil jannah kahataini. Anak utawi ingsun wa kafirul yatimi lan wong kang nanggung anak yatim fil jannati ing dalem swarga iku kahataini koyo ikilah loro. Wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi iku yushiru isyarah sapa Kanjeng Nabi bi usbu'aihi kelawan driji lorone Kanjeng Nabi. Nabi bersabda, saya dan orang-orang yang menanggung anak yatim di dalam surga seperti dua jari ini, yakni sangat dekat sekali baginda Nabi dengan orang yang menanggung anak yatim. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man wada'a yadahu ala ra'si yatimin tarahhuman kanat lahu bikulli sya'ratin tamurru 'alaiha yaduhu hasanatun. Man utawi sapane wong iku wadha'a nyeleh sapa man yadahu ing tangani man diseleh ala ra'si yatimin ing atase sirai anak yatim oleh nyeleh tarahuman krana welas. Kanat mongko ana iku lahu tetep kaduwe man bikulli sya'ratin kelawan dadi bandingane saben-saben rambut siji tamurru kang lewat alaiha ing atase sya'ratin apa yaduhu tangani man apa hasanatun kebagusan siji. Barang siapa yang meletakkan tangannya di atas kepala anak yatim karena sayang, maka setiap satu helai rambut yang terkena usapan tangannya orang tersebut akan dibalas dengan satu kebaikan. Tergantung berapa jumlah rambut yang pernah tersentuh oleh tangannya orang tersebut. Nabi bersabda, khairu baitin utawi luweh bagusi omah minal muslimina kang saking pira-pira wong Islam iku baitun omah fihi kang iku tetep ing dalem bait yatimun utawi ono anak yatim yuhsanu kang din bagusi sapa ilahi yatim wa syarru baitin utawi luwih olone omah minal muslimina kang saking pira-pira wong Islam iku baitun omah fihi kang iku tetep ing dalem bait yatimun utawi ono anak yatim yusau kang din alani sopo ilahi yatim. Nabi bersabda, sebaik-baik rumah orang Islam adalah rumah yang di dalamnya terdapat anak yatim yang diperlakukan baik. Kemudian seburuk-buruk rumah orang Islam adalah rumah yang di dalamnya terdapat anak yatim yang tidak diperlakukan baik. Keterangan dari kitab Ihya Ulumuddin juz 2 halaman 208. Kemudian bagaimana pengertian tentang anak yatim? Batasan-batasan anak yatim seperti apa? Di dalam kitab Al-Mansur fil Qawaid juz 3 halaman 368 dijelaskan, al-masyhur annahu as-saghirul ladzi la abalahu. Yang masyhur annahu al-masyhur utawi kaul masyhur iku annahu sak temeni yatim iku as-saghiru bocah cilik alladzi la aba kang ora ana bapak iku maujud lahu kaduwe saghir wa annal yatima lan sak temeni bocah yatim fil adami ing dalem bangsa Adam iku bimautil abai sebab matini piro-piro bapak. Menurut pendapat yang masyhur, yatim itu adalah anak kecil yang tidak punya ayah. Fa amma idza lam yakun lahu ummun wa kana lahu abun fa ala wajhaini.
Fa amma idza lam yakun moko anapun nalika ora ana iku lahu tetep kaduwe man sapa ummun ibu wa kana hale ono iku lahu tetep kaduwe man sapa abun bapak fa'ala wajhaini mongko ing ngatasi wajah loro ahaduhuma utawi salah sijine wajhaini iku annahu sak temeni man iku yatimun aran yatim wa huwa utawi annahu yatim iku alal qauli netepi ngatasi pendapat alladzi yaqulu kang dawu apa kau dawaken innal umma ing sak temeni ibu iku tali bisa maleni sapa bisa ngatur sapa amra beniha ing perkarani anak lanangi pun. Kemudian apabila anak tersebut mempunyai ayah tapi tidak mempunyai ibu, ini terdapat dua wajah, terdapat dua pendapat dari kalangan ashabus Syafi'i. Yang pertama mengatakan anak tersebut masih disebut anak yatim. Ini menurut pendapat yang mengatakan bahwa ibu berhak mengatur urusan anaknya pun. Kemudian di dalam kitab Al-Qulyubi diterangkan juga apakah anak zina itu masuk di dalam pengertian anak yatim. Diterangkan bismillahirrahmanirrahim qauluhu ayil yatimu ayil ladzi huwa mufradul yatama ma'nahu lughatan saghirun walau unsa au khunsa walau mumayyizan la abalahu ay ma'rufun syar'an fadakhala waladuz zina wal laqitu wal manfiyu bil li'an. Yang dimaksud dengan yatim secara lughat adalah saghirun anak kecil walau perempuan atau banci. Yang dimaksud punya dua alat kelamin yang berfungsi semua walaupun anak tersebut sudah tamyiz, sudah pandai, yang tak punya ayah yang dikenal dalam syara' itu disebut yatim. Sehingga fadakhala waladuz zina wal laqitu wal manfiyu bil li'ani, sehingga masuklah anak zina, anak yang dipungut, yang tidak ditemukan ayah ibunya, dan kemudian anak yang dinafikan dengan sumpah li'an, anak yang dihilangkan melalui sumpah li'an, itu pun termasuk anak yatim. Pun keterangan kitab Qulyubi juz 3 halaman 190. Tentang anak zina ini sebenarnya ada khilaf. Ada yang mengatakan anak zina tidak termasuk anak yatim karena tidak punya ayah sama sekali. Kalau anak yatim itu adalah anak yang bapaknya tidak ada karena meninggal atau fugdan pun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi haditsin sayati anil habri annal yatima sak temeni anak yatim iku yumsahudin usap apa ra'suhu sirai yatim min a'lahu sangking luweh dukuri ra'si ila muqaddamihi tumeka marang ngarepe ra'si wa ghairuhu utawi liyani yatim iku biaksihi netepi kelawan suwali yatim. Qala dawu sapa Zainul Hafidhu Al-Iraqi, Imam Zain Al-Hafidh Al-Iraqi dawu wa waradalan tumeka fi hadis Ibni Abi Aufa, ing dalam hadis Imam Ibni Abi Aufa apa annahu sak temeni kelakuan iku yuqalu din waca inda mashi ra'si ing dalem nalika ngusap sirai yatim apa sing diwaca jabarallahu yutmaka wa ja'alaka khalafan min abika. Jabara muga-muga nambeli sapa Allahu Allah yutmaka ing yatim sira. Wa ja'alaka lan muga-muga dadiaken sapa Allah ing sira dadiaken khalafan ing pengganti min abika saking bapak sira. Artinya di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibni Abi Aufa dijelaskan bahwa pada saat mengusap kepala anak yatim dianjurkan membaca jabarallahu yutmaka wa ja'alaka khalafan min abika.
Artinya semoga Allah menambal atau menutupi keyatimanmu dan semoga Allah menjadikan kamu mempunyai pengganti dari ayahmu. Kemudian cara mengusapnya diterangkan juga di dalam kitab Al-Fatawil Hadisiyah Libni Hajar Al-Haytami. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma ra'aitu ahaditha sharihatan bi annal murada bil masih haqiqatuhu. Aku melihat beberapa hadis yang sharih, kata Imam Ibnu Hajar, bahwa yang dimaksud mengusap itu adalah benar-benar mengusap secara fisik, bukan kinayah dari perbuatan baik kepada anak yatim. Jadi memang betul-betul mengusap kepala anak yatim secara fisik. Itu menurut pendapat Imam Ibnu Hajar. Di antara hadis yang menerangkan tentang itu adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Khatib, Imam Ibni Asakir, yakni Nabi bersabda, imsah ra'sal yatimi hakadha ila muqaddami ra'sihi, man lahu abun hakadha ila muakhkhari ra'sihi. Nabi bersabda, usaplah kepala anak yatim begini sampai ke depan kepala anak yatim. Artinya imsah ngusapo sira ra'sal yatimi ing sirai anak yatim hakadha iling-iling kelawan koyok mengkeni. Ila muqaddami ra'si tumuka marang ngarepi sirai yatim. Man utawi bocah lahu kang iku tetep kaduwe man abun utawi bapak iku hakadha koyok mengkeni ila muakhkhari ra'sihi tumuka marang akhiri siraiman. Nabi bersabda, usaplah kepala anak yatim begini sampai depan kepala anak yatim. Untuk anak yang masih mempunyai ayah, cara mengusapnya begini sampai akhir kepala anak yatim. Warawalan nyeritakan sopal Bukhari Imam Bukhari fit tarikh annahu ing sak temeni Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, dawakan as-sabiyu ing utawi bocah alladzi lahu kang iku tetep kaduwe sabi abun utawi bapak iku yumsahudin usap apa suhu sirai sabi ila kholfa tumuka marang arah burini sirah. Wal yatimu utawi bocah yatim iku yumsahudin usap apa suhu sirai yatim ila kuddama tumuka marang arah ngarepi sirah. Artinya perbedaan cara mengusap kepala anak yatim, yakni anak yang tak punya ayah dan anak yang bukan yatim, yakni masih mempunyai ayah, diterangkan di dalam kitab Al-Fatawil Hadisiyah karya Imam Ibni Hajar Al-Haytami. Kalau mengusap kepala anak yatim dimulai dari tengah sampai kepala depan. Sedangkan untuk anak yang tidak yatim, cara mengusapnya dimulai dari tengah kepala sampai kepala belakang. Itulah perbedaan cara mengusap kepala anak yatim dan anak yang tidak yatim. Pun demikian, wallahu a'lam bishawab. Semoga manfaat. Al-Fatihah.